Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 22 Me. Annou konmans avek bann gran tit. Dan bilten ozordi, bann diferan komite ki sirvey finans e kont piblik dan rezyon SADC in ganny sans esanz nide, konesans e leksperyans avek kanmarad lo bann meyer pratik ki zot kapab adopte pour pli byen deservi zot responsabilite dan zot pei respektif. Minis Naadir Hassan i parmi trwa lezot minis finans ki'n ganny nominen konman meyer minis finans Afriken pour lannen 2022. Plis ki 200 zenn ki'n konplet bann pti kors dan 13 diferan domenn pandan sa dernyen 2 an in resevwar zot sertifika Vandredi apremidi. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. I neseser etabli en lofis dan Lasanble Nasyonal ki pou ed bann komite pli byen fer sirveyans lo bidze gouvernman avan ki depans i ganny fer. Sa i enn bann pwen ki'n sorti pandan en latelye 2 zour ki'n anmenn ansanm bann diferan komite ki sirvey finans e kont piblik dan rezyon SADC, kot zot in ganny sans esanz nide, konesans e leksperyans avek kanmarad lo bann meyer pratik ki zot kapab adopte pour pli byen deservi zot responsabilite. Lo kote Sesel, partenarya ki komite i annan avek Lofis Oditer Zeneral e lefet ki i osi regard finansman legzekitif dan gouvernman, setadir bidze, apard zis kont piblik, i bann bon pratik ki'n sorti ki lezot pei i vwar egzanpler. Par kont, i reste ankor defi pour sa komite sirmonte. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal i enn bann striktir an plas akote Lofis Oditer Zeneral, medya e lezot ki zwe en gran rol dan sirveyans depans ki gouvernman i fer. I fer sa atraver egzamin bann rapor ki Lofis Oditer Zeneral i pibliye, kestyonn bann departman, lazans e board, e osi atraver bann vizit letan i neseser. Se sa bann pratik ki manm sa komite in ganny sans partaz avek lezot komite parey, sa i bann komite kont piblik dan rezyon SADC, pandan en latelye 2 zour ki'n fer kot lotel Savoy. Annefe, sa ti en aktivite lorganizasyon ki regroup sa bann diferan komite dan rezyon SADC, SADCOPAC, ki pe promouvwar sipor mityel e ankouraz lesanz lide, konesans e leksperyans. Tyermenn SADCOPAC, Warren Mwambazi, ki sorti Zambia, i dir ki bann diskisyon in tre edikatif, kot Sesel in fer sorti bann bon pratik ki lezot pei i kapab swiv. FPAC for Seychelles and also Office of the Auditor General, how are they collaborating and working better? We've also learned one aspect that the budget for the Office of the Auditor General doesn't go through direct to the Minister of Finance, but is presented before the Speaker, who takes it to Finance. For us as a plus in the region, because that ensures that the Office of the Auditor General are able also to carry out their mandate independently from the executive, which is where the Minister of Finance is sitting. And there are also other aspects we've learned, looking at how the composition of the Financial Public Accounts Committee and also them looking at the financial aspect of the executive as well, which other countries are not doing. If you look at other jurisdictions, there's only Public Accounts Committee, they're not looking at the financial aspect. Tyermenn Komite Kont Piblik, ki osi dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki i annan serten pratik e fason fer ki montre ki Sesel in avans en kantite an se ki konsern sirveyans lo finans e kont piblik, e sa i enkli bann sesyon piblik. Ler nou servi bann public hearings pour nou fer nou travay, i fer ki bann antite ki pou vin dan sa public hearing i fer bon preparasyon. E pandan sa preparasyon, i ed zot idantifye bann landrwa kot zot annan problenm, shortcoming, e ki mannyer zot kapab aranze menm avan zot vin sa public hearing. Me dan sa public hearing, sa ki osi enportan, se ki piblik i kapab hold sa bann antite accountable. E sa ki mon le mentenir, se ki public hearing, i pou annan bann ki pou sansasyonnel, lo sans lo bann size ki sansasyonnel, me i pou annan bann size ki pa pou sitan sansasyonnel, me plito vreman enportan, akoz si ou pa deal ek bann prosedir ki permet bann keksoz arive, i annan gran posibilite bann keksoz i kontinyen e ou ava war kot petet larzan piblik i perdi e dimoun pa ganny fair deal dan lafason ki sa larzan pe ganny manage. Pandan bann diskisyon, sa bann manm in osi koz lo posibilite etabli en lalwa model sistenm zesyon finans piblik dan larezyon ki a permet tou bann komite sa bann pei manm pour fonksyonn parey. Enn parmi bann pwen ki kapab ed komite Sesel pour pli byen deservi son responsabilite. The way your hearings are conducted by your Public Accounts Committee, and also the coverage, the dissemination of information that also needs to be worked on to ensure that it's in tandem with the region, because if the dissemination people out there cannot get so much what's happening, they have no participation, then it ceases to be a public committee, because that's a public hearing. Issues of the model law as well in terms of public financial framework, because if you look at the Seychelles government, let's say the Minister of Finance, they don't yet have a fully fledged integrated financial system, which is happening in the region. You find Botswana has implemented that, Zambia has implemented that. That's also sitting under the World Bank. So it's important that they migrate to that, they fully implement that. Then now you are able to interrogate the systems, even as the Office of the Auditor General goes to audit. Because one of the issues even the Auditor General alluded to was that sometimes they'll plan their audit, they go to this particular auditee, but they don't get the information on time. So that slows them down and their work is hampered. So these are some of the technicalities. If that is implemented, which I hear from the presenter that by 2024, they could have fully implemented that integrated financial system. Lo son kote, Msye Pillay i dir ki zot pli gro defi i reste resours e pour etabli en lofis dan Lasanble Nasyonal spesifikman pour kapab swiv depans lo bidze gouvernman. Nou en komite finans e kont piblik nou. Nou pa zis kont piblik. So ler mon pe koz kont piblik, savedir nou pa zis regard bann odit lo bann kont. Nou bezwen osi kapab regard kote finansman gouvernman. Be nou bezwen, si ou le, kapab etabli en Parliamentary Budget Office avek bann eksper ki kapab swiv depans lo bidze gouvernman letan i pe ganny fer. E sa i a permet nou konnen, par egzanp, si sa depans pe ganny fer dan en fason ki korek, si bann mezir pe ganny swiv. Akoz toultan la ki nou pe rankontre, depans in fini ganny fer, nou kriy sa antite, i dir nou i pa'n swiv Procurement Act, e mon krwar bokou dimoun in remark sa. E ki nou, nou santi pour dir, be nou bezwen fer en zefor pour asire ki sa leskiz mon pa ti konnen, oubyen sa leskiz nou'n ekrir procurement apre, i pa en leskiz ki nou kontinyen gannyen. Ki bann antite i prepar zot, i annan keksoz ki zot pa pou kapab prepare, me zot kapab prepar zot lekor. So, de konsern primordyal ki nou annan, se lo nivo resours, e si ou le sa Parliamentary Budget Office, ki mon krwar i en keksoz ki enportan ki nou set up. I pa pou ed FPAC sa, i pou ed tou komite Lasanble, i pou ed Lasanble an zeneral, ki mannyer nou fer oversight lo bidze gouvernman. E i pou ed nou ler nou pran bidze gouvernman dan Lasanble pour nou. Minis Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, i parmi trwa lezot minis finans ki'n ganny nominen konman meyer minis finans Afriken pour lannen 2022. Sa pri i rekonpans en minis finans eksepsyonnel ki, atraver son polisi bidzeter solid, in amelyor bann perspektiv ekonomik dan son pei respektif e siport krwasans biznes malgre bann defi. Apard Minis Hassan, sa trwa lezot minis Lafrik in ganny nominen dan kategori meyer minis finans pour Lafrik an 2022, i Minis Finans Botswana, Minis Finans Marok, Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik e Devlopman Moris. Ganyan pou ganny anonse pli tar. I annan plizyer kategori dan kad sa konpetisyon African Business Leadership Award 2022. Plis ki 200 zenn, 200 zenn, pardon, i aprezan annan pli bon bagaz pour al dan lemonn travay. Sa i bann zenn aze 15 an an montan ki, pandan sa dernyen 2 an, in swiv en varyete formasyon atraver bann sant profesyonnel, bann lenstitisyon piblik e osi dan sekter prive. Sa bann kors in kordinen par Departman Lanplwa atraver zot progranm devlopman konpetans an kolaborasyon avek Lorganizasyon Mondyal Travay, ILO. Reprezantan toulede antite ti prezan pour felisit sa bann zenn ler zot ti resevwar zot sertifika. Sa ti pandan en seremoni kot lotel Story, Bel Ombre, Vandredi apremidi. En group anviron 20 zenn ti ganny swazir pour reprezant zot 200 lezot koleg kot sa seremoni prezantasyon sertifika. Sa bann zenn aze 15 an montan i enkli serten ki pa'n konplet zot letid segonder, serten ki'n konplet S5 e ki pa ti'n ganny plasman dan bann sant profesyonnel, ek plizyer lezot ki ti dan lemonn travay e ki pour en rezon ou en lot ti perdi zot lanplwa pandan pandemi COVID-19. Sete pandan lannen 2020, 2021 ki sa bann zenn in swiv enn ant 13 course ki zot dirasyon in varye ant 1 mwan a 6 mwan. Pour serten, sa ti zot premye formasyon, i annan ki'n swazir pour aprann en nouvo keksoz, ek lezot ki ti'n deza annan kalifikasyon e ki'n deside amelyor lo la par pran en lot course lo en nivo pli o. Sa in enkli bann domenn parey hairdressing, resepsyon, preparasyon manze, formasyon de baz dan refrizerasyon ek air conditioning, mekanisyen ek lenstalasyon elektronik, prosedir dan lofis, servis konsomater, kominikasyon dan biznes, fason pour gard bann rikord ek plizyer lezot formasyon dan domenn lekonomi ble. Serten formasyon in osi deroul lo Praslin. Minis pour Lanplwa, Madanm Patricia Francourt, ti annan bokou mo lankourazman pour zot. Reste asire ki nou laport i reste touzour ouver pour asiste zot dan nenport fason ki nou kapab. I would like to take this opportunity to thank you, Dr. Agousseau, and the ILO for your prompt intervention in responding to our requests. It shows your commitment in recognizing the invaluable importance of the social dimension to address the COVID-19 impacts. Sa bann course in fasilite par diferan sant profesyonnel parey STA, SIT, SMA, SIDOL e osi Lenstiti Guy Morel. Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, li in ede avek plasman sa bann zenn dan bann landrwa travay. Reprezantan sa bann diferan partner ti osi asiste sa seremoni. Lorganizasyon Enternasyonal Travay, ILO, li in finans sa bann formasyon ki dir met dimoun o sant devlopman. Direkter lofis sa lorganizasyon pour Sesel ek plizyer lezot pei larezyon, Dokter Kofi Agoso, in dir ki sa bann formasyon i osi an liny avek bokou kad lokal konman enternasyonal e osi bann plan stratezik gouvernman. In demann sa bann zenn pour zot travay dir pour kontinyen persevere pour zot pa tonm dan lapovrete. I can say that I'm very proud to see the relevance of these trainings provided by the training institution, and also to see that the need is still there. Now we have to focus on more vulnerable population. For example, people living with disability, the single mothers, and of course some older people are in the needs. They have lost their job, and the skill that they have currently doesn't fit to the markets. The people aged from 50 and above, they need also to work. De zenn mizisyen, Isham ek Isis, ti osi la pour ankouraz zot avek sanson Travay se nou lanmour, ekri par Ralph Amesbury. Tousala pour nou byennet, ki leve nasyon byen fyer. Travay se nou lanmour. Joshua Fremino, 20 an, i dir ki apre son letid S5, i ti anvi vin en gard dan lafors lapolis regilye. En course ki i dir ti gannyen dan lakademi lapolis, me ki pa ti zanmen demare. Mon fatige espere, mon'n al travay lotel, Fisherman's Cove. Mon ti dan restoran normal, apre mon ganny boost dan fine dining, which was a very good experience for me at that time. E apre sa ki mon deside bouz kot departman lanplwa, ki mon kapab fer sa course. Mon tre satisfe ki mon kapab fer li akoz mon ti bezwen sa customer service skill ki ti nou course ki nou ti pe fer a sa tan. E mon pe strive dan mon landrwa travay kot mon ete la, mon pe travay Airtel. So, avek sa, mon ti a voudre remersye ILO, Departman Lanplwa e tou bann dimoun ki'n deryer nou, e sirtou nou fanmir ki'n kontinyen gid nou, pous nou pour nou kapab fer li. Ki mon'n arive dan landrwa travay ozordi, mon tre satisfe. Shakira Payet, 19 an, li in fer formasyon dan preparasyon manze apre son letid S5. Mon war mon performans in ariv en nivo ki mon'n devlop en bon pe skill STA avek Sir Christophe, avek Miss Verma. Mon vreman kontan e mon a dir zot mersi pour zot bann training ki zot in fer pour mwan. E ozordi mon very proud of myself e mon pa ti ekspekte si mon pou ganny en sertifika koumsa. Pour le moman la, mon pe travay Hilton, lo mon konmans mon training, and also apre zot in war mon performans dan lakwizin, mon fer byen, e la mon en commis cook. La i annan ki dan lanplwa, i annan ki'n deside ki zot anvi prezan al rod en lot skill, savedir zot in al dan further studies, i annan ki'n rantre dan bann sant profesyonnel, me i annan menm ki pe konmans zot prop biznes. Ozordi, le 22 Me, i Lazournen Enternasyonal Biodiversite. Tenm ki'n swazir pour sa lannen i Building a Shared Future for All, oubyen Batir en lavenir partaze pour tou. Pour sa lokazyon, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in anvoy en mesaz. Dan son mesaz, Minis Joubert i dir ki tenm pour sa lannen i fer nou rapel ki biodiversite i reste larepons bann defi devlopman dirab. Minis Joubert i dir ki biodiversite i konsidere konman fondasyon nou byennet e nou depan lo la pour sirviv. Zot kapab osi kontribye dan en lekonomi ki pe fleri. Bann ekosistenm e servis ekosistenm ki an bonn sante i fer annan krwasans dan lendistri tourizm e lapes. Zot osi siport sistenm prodiksyon lagrikiltir e alors nou bezwen fer zot byen pour asire ki nou losean i reste prodiktiv, rezilyan e kapab adapte avek sanzman dan lanvironnman. Minis Joubert i kontinyen son mesaz an dizan ki lemonn pe perdi biodiversite a en to alarman e ki nou bezwen travay avek lanatir pour adres sa kantite defi ki nou pe fer fas avek. Bann eksper i estimen ki 1 milyon lespes plant e zannimo i lo pwen disparisyon avek bann lenplikasyon alarman pour sirvi imen. Alors, nou bezwen rod solisyon pour sa bann fakter natirel e antropik. Minis i dir ki pour nou al an avan, nou bezwen apresye prensip litilizasyon pli dirab bann resours ki pe deplizanpli redwir e plis ki zanmen annan lasante nou lanvironnman e konservasyon biodiversite o sant nou azanda nasyonal, rezyonal e osi enternasyonal. Minis Joubert i termin son mesaz an dizan ki nou bezwen met lanmen ansanm pour ede redwir pert biodiversite, nou bezwen serse e trouv larepons ler nou pran desizyon e nou bezwen travay ansanm pour akonpli pli bon rezilta. Semen dan rezyon Sorrento Glacis ti'n parsyelman fermen depi milye lazournen ziska tar apremidi. Sa ti akoz en rigol ti pe devid delo ek later rouz lo sa morso semen. Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, i dir ki sa later in sorti en pe pli o Sorrento menm, kot gouvernman pe devlop en proze land bank. Menm si i pe pas lo later prive, i en devlopman ki gouvernman pe fer, pa en devlopman prive. Kot in annan en pe sa lapli ki nou'n gannyen depi yer swar, in afekte nou en pti pe. Sa drenaz ki zot pe war isi, ki ti pe vid delo lo semen, i pa aktyelman en drenaz ki aktiv, en. I en drenaz ki ankor anba konstriksyon, e nou ti'n pran serten mezir pour nou blok sa drenaz depi anler, pour nou pa ganny sa kantite delo pe desann ladan. Selman problenm ki nou'n gannyen yer swar avek sa kantite lapli, in annan en problenm kot en pe later in glise laba anler. En pti landslide, kekfwa en sours delo ki fek sourse avek sa ta lapli anba later. E in koz sa later glise, in kas en pe sa bann baraz ki nou ti'n met an plas pour anpes sa delo desann. E akoz sa, tou sa delo in desann dan sa drenaz ki pa ti en drenaz aktiv, e in anmenn en kantite sa bann later rouz tou avek, ki'n vid direkteman dan milye semen. Sa bann dimoun ki reste la anba, sa drenaz i pas lo zot later pour li ariv dan lanmer. Zot in konfirmen pour dir pandan dernyen 3, 4 mwan, ti napa sa labou ki ti pe desann. Savedir nou bann mezir ki nou ti'n met an plas ti pe marse. Selman sa i en keksoz ki nou pa ti'n prevwar pour arive, byensir. E aprezan nou pe al met en keksoz, en chute vertikal tanporer. I pa sipoze annan ankor delo pe desann isi par gran kantite, akoz bann mezir nou'n remet an plas anler. Selman si an ka nou ariv ankor sitiasyon parey in arive yer, at least nou pou konnen pour dir nou kapab protez en pe bann transpor ki lo semen. Epi, dezyenm priyorite pour nou, i pour protez sa bann propriyete pli ba, pour fer sir ki okenn volim delo ki ariv kot zot, i byen ganny channel, i pa pe debord sa rigol ki lo zot later pour afekte zot. En kantite louvraz in ganny fer dan sa dernyen semenn, semenn edmi, akoz nou ti pe ekspekte sa lapli, in vin en pti pe pli tar ki nou ti pe ekspekte. Selman en kantite preventive maintenance work in ganny fer dan sa dernyen semenn. So nou pa pe ekspekte okenn gran lenpak. Selman tou bann tim i lo standby, zot in mobilize. I annan pe fer letour Mahé pour fer sir an ka nou war en sitiasyon pe konmans vin an deor kontrol, nou kapab pran aksyon neseser vit, o pli vit posib. Nou aprezan retourn lo lasenn nasyonal. Sa semenn nou'n tann bokou koze lo bann fanm dan Maritim. Pour premye fwa sa lannen, zot ti pe selebre zot lazournen ki'n ganny rekonnet globalman. Pour mark sa lokazyon ki ti le 18 Me, nou anmenn zot en gran reportaz ki onor trwa zenn madanm ki pe travay dan lendistri maritim, kot zot pe kontribye dan devlopman sosyal e ekonomik sa sekter. Sesel i antoure avek en sirfas lanmer ki mezir 400 000 kilomet kare, ki apepre 99 poursan teritwar pei an antye. San dout, lenportans sekter maritim dan devlopman ekonomik e sosyal i enorm. I sours nouritir popilasyon, pa zis Sesel, me lemonn osi. I sa mwayen transportasyon komodite ki pei bezwen, ensi ki enn parmi larout maritim kle pour bann lezot form komers lo lanmer. Osi enportan, i en sours potansyel pour lanplwa ek devlopman karyer dan aktivite e konpannyen ki lye direkteman e endirekteman avek lanmer e losean. Maritim in istorikman en lendistri dominen par bann zonm, prensipalman avek natir sa bann louvraz ki asosye avek, tel parey lapes. Okour bann lannen sepandan, bokou plis madanm in zwenn lendistri maritim e zot in penetre dan diferan sekter dan sa domenn. Enn parmi, en zenn madanm, Shamira Simeon. Shamira in toultan reve pour zwenn gard lakot. Ti mon kontan delo sale. Mon'n toultan en dimoun ki kontan lanmer. So, mon'n war Coast Guard i pou ed mwan en ta lo sa kote. Sa i en seksyon Lafors Defans ki son misyon i enkli fer resers e sovtaz, asir sekirite bann bato dan lanmer Sesel e osi ede pour protez nou bann resours lanmer. Shamira i enn dan sa trantenn madanm ki form parti lafors travayer gard lakot ki pe travay dan bann diferan departman. An se moman i annan senk madanm, enkli Shamira, dan sa 32 manm lekipaz Zoroaster, ki enn bann bato gard lakot. Kapral Germain, Passerelle, Kapral Germain, Passerelle. Konman en oviyomenn, Shamira i travay pre avek kaptenn pour zer bann travay administratif, kot i ede kit bann papye an ord e fer sir ki bann lekipman pe fonksyonn byen. Radio check, over. Radio check, over. Charlie out. Avan ki bato i kit por gard lakot, Shamira i bezwen enform lofis lo baz, i fer antre nivo karbiran ki bato pou kit avek, i osi bezwen donn lalis non e kantite dimoun ki annan abor. Dan son rol zofisye navigasyon, Shamira i anmenn bato lo komann kaptenn. Mon kontan fer mon louvraz, so pour mwan sa i gou. Coast Guard i en ta prospek pour fanm. Si mon kapab achieve, mon anvi vin en komandan bato. Mon anvi mon komann en bato. Mon anvi en komann. I dir ki kot Coast Guard, toulede, fanm ek zonm, i ganny trete egalman. Plis, kot i annan plis zonm, i pli gou travay, akoz zot fer mwan feel welcome, zot tret mwan parey zot pti ser menm. Pour Shamira, son karyer ti konmans avek letid ki i ti fer kot lekol maritim, kot in sorti avek en sertifika avanse dan navigasyon e seamanship. Kot lekol maritim, nou ti zwenn en lot madanm, Tiva Urani. Isi kot Lakademi Maritim, mon en lecturer dan Fisheries Science Program. Mon fer fish inspection, fish processing avek marine biology dan EQ2. Apre EQ1, mon fer analyze fishing industry. Kot mon koz en pe lo bann lendistri, lendistri lapes an zeneral, Sesel. Mon parkour ti konmans ler mon ti ankor S4. Kot mon ti konnen, pa ti konnen toultan kwa anvi fer dan ou lavi, so S4 ti determinen pour dir mon anvi vin kot lekol maritim. So ti mon premye ek mon dezyenm swa. Mon ti ganny mon dezyenm swa dan Fisheries Science. E la menm la kot mon parkour dan sekter lamarin in konmanse e ankor pe kontinyen. Pandan ki lemonn atraver Lorganizasyon Enternasyonal Maritim pe travay pour ogmant reprezantasyon madanm dan lendistri maritim, Sesel in deza pe fer progre dan sa zefor, menm si i pa ankor arive zwenn lekspektasyon sa syek ki nou ladan. I annan bokou sanzman, me selman i varye. I annan letan kot ou pou war bann madanm i plis entegre dan sekter lamarin. I annan ki dir ou enn dan 100 i a dir ou i anvi vin kaptenn oubyen chief engineering. Larestan, zot kapab dir ou zot anvi vin bann marine biologist. E pli ale nou pe war bokou zenn madanm oubyen fiy ki pe kontinyelman fer lendistri marin grandi isi Sesel. Parey sa lannen nou annan, i balanse, nou annan nef fiy e nef garson dan premye lannen. E mon ti a swete ki zot kontinyen zot parkour parey. Toultan nou ganny plis fiy selman dan fisheries science. E ler nou koz lo lendistri maritim, i pa enkli selman bann ki travay lo lanmer parey Shamira, ou bann ki ede dan formasyon parey Diva, me i annan sa lot group ki zot, zot travay i osi esansyel pour devlopman soutenab lamarin, zis parey Estelle. Depi lontan, mon ti anvi fer law. Ever since, mon krwar, I can remember, I've always been, parey mon paran toultan in dir mwan mon kontan argimante, what not. So, i ti en lentere depi lontan ki'n vini. E letan mon ti al liniversite, mon ti follow mon path to do my bachelor's in law. And when I was there, mon fer bann modules as well on maritime and environment. And what intrigued me was plis sa kote maritim. E mon konnen isi Sesel, at that time, nou ti annan en lack of dimoun dan sa sekter legal maritim. Nou ti annan enn de dimoun, e at my time, ti annan osi bann lezot manrmay ki ti pe study maritim legal. So, mon deside pour mon kontinyen mon letid dan, mon fer en masters dan maritime law avek transport. So, it was something that always intrigued me, e i en keksoz ki mon pa regrete mon fer akoz i en field ki vreman vast e enteresan, e i ouver bokou laport e loportinite, espesyalman isi Sesel akoz sa sekter pa'n ase ganny devlope lo kote legal. So, it's a very good step pour nou konmans devlope sa sekter. Mon rol konman legal advisor i letan i annan anything that has to do in legal issues, legal matters, or even drafting of laws in the sense of letan i sorti kote policy ki gouvernman, lo kote Minister Transpor i deside ki direksyon zot anvi pran, sa polisi, letan in ganny aksepte par kabinet, par egzanp, i vin kote kot legal. Apard ki donn konsey legal, Estelle e son lekip, ki an mazorite i bann madanm, i responsab pour ede devlop bann polisi e lezot dokiman legal. Zot osi travay ansanm avek Biro Attorney Zeneral pour devlop bann lalwa pour Minister Transpor. Pour dir ozordi ankor annan sa dominans par msye dan sa sekter maritim. De pli zan pli mon war bann madanm pe monte e pe montre sa lentere osi pour zot annan plis sa, pour zot al plis dan sa kote maritim. E mon krwar i annan bokou loportinite e i zis parey gender equality, madanm i annan as much opportunity as men in the sector and they can do as much as men as well. Dan sekter lamarin i annan bokou loportinite, be it lo nivo executive, ou kapab vin chief mate, navigation, mechanic, marine biologist, i toultan pe evolye, so mon ti ankouraz zot pour kontinyen zot studies dan sa field. E kekfwa nou a war en gender balance isi Sesel, akoz resers i montre pour dir apepre only 10% of the world population i ganny domine par madanm. Pour premye fwa sa lannen, Sesel ti zwenn larestan lemonn pour selebre bann fanm parey Shamira, Diva ek Estelle, ki'n sot tou baryer ki'n egziste dan lendistri maritim. Ozordi zot debout obor bann zonm e montre ki zot osi konpetan pour fer sa travay. E nou dir felisitasyon pour tou sa bann madanm e zenn fiy ki'n pran sa karyer dan sa domenn. Nou'n ariv a lafen nou bilten. Mersi pour ki'n swiv bilten tanto. Pas en sware agreab, swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.